sai horas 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 boru dirajai. Boru Batak mabo unang sesile bani ay boru Batak mabo nang di dia peho nang di luar nadao asa tu pasa sude marlas ni rohanaro sai dengan masat bisa ni hari sai horas ma diiring tuan ganu pari si mora ma pulbuk sai pulbuk di lagi-lagi sai mora ma tuntut horas jalan gabi Bolo boido boru Batak naro pinar sitaro abi aledongan asa potro ada mang dai nangi mangara muti sasude na di roha maledongan nang di dia peho boru Batak mabo asa dia sasude na naro sai dengan ma sai horas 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 boru dirajai. Do diau, malah ni saut diau. Darong bena singai boru Batak do diau. Itu membaga peison, membaga peisan. Holan hodo wasien boru di tulang naisan. Begi Roma, macai uli boru di raja. Koma, macai baga do boru Batak. Sai horas ma, tu sudi boru di raja. Asap posro ada mangdai nang lama hidohin. Molo boido boru Batak naro pinar sitaro abi aledongan asa potro ada mangdai nangi mangara muti sasude na di roha maledongan nang di dia peho boru Batak mabo asa dia sasude na naro sai dengan ma sai horas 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 boru dirajai. Takas pejabu suhat, takas do jago bona, takas marboru raja, takas mahita mamora, manang AHP na masa di tonga-tonga hita, molo marboru raja pos roha jala setia, hemada.